Guys, bocil ini kerjaannya makan snack kentang terus. Pas ibunya tawarin buah, dia malah nggak mau tuh. Nah, ibunya pun marah dan ambil snack kentangnya dibuang tuh. Lalu dia ambil tempatnya untuk potong buah semangka kayak gini. Eits, yang cita-citanya mau masuk surga, langsung like dan komen amin ya. Yang pilih neraka, dislike aja ya guys. Terus tinggal dipotong bentuk bulat dan dikasih stick nih biar kayak es krim guys. Sekarang si bocil pasti mau makan buah karena mirip sama es krim beneran guys.